Nah, di HP ya, rekam. Nari sampun raris sapunika sané mangkin, malih punika Ida. Au pacang mapidabdab nitenin kadi naninin. Tadi patut langsung rikala Ida Betara sampun matangi, sudah pikiran banyak. Titiang nguningayang ring sapamunyan Ida Betara, ri sampun Ida Betara. Ida katuran ring lebuh. Rauh wau Ida pacang katuran linggih ring. Mantap, mantap.